jikstenika mi guni nganpa bo mangstang chokpo yang khongguni samba tang dotpa changma tuz gun nganpa choches yotkan gun yawe jiks. Tene khongi I jikstenika mi gun choa zatkan beka yawa ma shante gyotpas kia zats. Yang khongi sem sittinga shante zdukngal jong. Tebe jaste yawe mols. Nge chokani mi changma jikstenika ne metkan chun. Mi gun machat semchan chenmo tang chungun yang naminanga urkani cha changmang metkan chun. Tegun chokan beka nga macharkara. Ta ukjotkan changma metkan chochesla nge jiksten gangpo chulogi chui gangchugin. Jikstenika yotkan changma shin. Sas kampeka dukkani ukjotkan changma shi. Yawe jiksteni shok yotkan changma metkan chuatzats. Mi gun shalkan tang seka dulkani chungun semchan gun tang. Nami chipa changma te changma metkan chuatzats. Noha tang kong yampo tuzinginanga yotkan gun mastos sujigang sonti amalus. Tene konchokis noha tang kwe butsa gun lamols. Ona nye kyorang yampo chokani chadonbo stanpo chuat. Tane parla chulogi chui shok yotkan changma metkan manimichu. I jikstenbo chulogi chu gyute metkan manimicha. Tuzingin nangne binkani nohe butsa gunni Shem hem tang yapet gunin pin. Hem kenani abain pin. Nowe inna putsa sumke kane jiksteni nanga mi changma phel. Shemi butsa gun Elam, Asher, Arfashet, Luttang, Aram gunin pin. Arfashet ni Shelagi aba yang Shelak ni Ebari aba gyur. Eber, Peleg, Riu, Seruk, Nahor, Tira, Abram yang na Abraham.